saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mutinda Mule easya Kioni atũmĩka nĩ Mũsumbĩ Ruto kũany'a ũlei, ĩndĩ ũlei yĩ na ngwatanĩo. Kindiki easya silikalĩ nĩkũthũkũma onthe na nĩkwenda kũthũkũma na Kalonzo Musyoka. Ene nthĩ Makueni measya nĩmambĩĩe kwona kyeni kya ũthũkũmi, ĩndĩ sivitalĩ sietewe ndawa. Mũsyĩ ũmwe Kangundo wenda ũtethyo wa kũthyũmũsya mwana woo manaminĩe mbesa ũitinĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu, na twambĩĩsye na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩũkũlĩtye, ve vata mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ atongoi silikalĩnĩ matongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ Kindiki mekwendekethya? Ve vata mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ atongoi silikalĩnĩ matongoew'e nĩ Professor Kithure Kindiki mekwasya? Na ĩndĩ tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mule, nĩwaweta mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, nĩwe ũkũtũmĩwa nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũvalaany'a ũmwe wa ũlei, na nĩwaĩlĩte kũeka kũlikya mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, ũtetinĩ wake wa nzukũ na nzeke. Mule nĩwalũlũmĩĩlya ũlei ungu wa United Opposition nĩmakwatanĩte nginya mũthya kĩeleelonĩ kya kũmũtw'ĩkĩthya Doctor William Ruto mũsumbĩ wa tamu ũmwe, na mawoni make ta mũndũ mayaĩlĩte kwoswa ta mo woni wa kyama kya Jubilee, aiweta kana savalĩ ĩĩ ũlei na nthĩ nima ũsyaĩĩsye mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mule nĩwaweta Kioni yu etũmĩka nĩ silikalĩ ta agent kũtata kũaany'a ũlei, vala walũmĩlĩĩlya mawoni ma Kioni kana amwe ma ateti ma United Opposition methĩĩtwe mayĩvaasw'a nĩ silikalĩ ta mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua. Aiweta asu nĩ mawoni ma Kioni we mwene, ĩndĩ ti mawoni ma kyama kya Jubilee, na nĩ nzeke na nzukũ itesa kũĩkĩĩka nĩ mũndũ o na wĩva. Comments sya Mheshimiwa Kioni syake ta mũndũ, ti sya kyama kya Jubilee. Na Mheshimiwa Kioni no twĩsa ũmũ challenge, eneena kuma kwa point of view yĩkũ. Na nĩkwatya ĩwe mũtũme oke ũvalaany'a United Opposition, aeke ilĩĩla Gachagua. Kwoou a deal na issues syake na ta kĩmũndũ, na imanya andũ ĩmaumie ku kwa nzeke itatũtethya. Ona ndyaĩle ntha ndyananga ĩsaa yenyu na yakwa ya ũsũngĩa mũndũ ũtesĩ kũla tũendete. Kwoou, isu inaĩ comments syake ta mũndũ, sinaĩ comments sya kyama kya Jubilee. Mũyumbe wa Matũngũlũ nĩwalũmĩlĩĩlya ũlei ũkwatene ta nguluu na ũyĩsa ũtilikana o na vanini. Nĩwaweta United Opposition yĩvangĩte nesa metho onthe masyaĩĩsye kwosa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 na kũmũtw'ĩkĩthya President William Ruto mũsumbĩ wa mbee va Kenya kũthi term ũmwe. Asu ĩ mathethi meenda United Opposition ĩsambaritĩke nĩ kana makwate mwanya wa kũaany'a Kenyans mũno. Na kĩla kĩũthĩny'a mathethi aa nĩ kana meikũelewa strategy ĩla ĩvo. Ĩno ĩ strategy ya kũminana syĩndũ imwe kwĩ tene, nũndũ ĩtwĩsĩ vala tumĩte, vala tũendete, na vala tũenda kũtwaa Kenyans. Kwoou nzeke ila syĩ vo atĩ United Opposition nĩ mbaanu. Eka ngũtavye nesa mwana-a-asa, nĩmeeteelanga. Raundi ĩno ala twĩ ikonĩ, tũiũtila mwaki na tũiĩkĩa kyaa, twĩvuva ngũ ndũmu sya kũkomboa Kenya. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ nĩwalũmĩlĩilye ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 wĩ mokonĩ ma Kalonzo, na no nginya ene nthĩ na mũno mũno amũika mose ĩvuso oyu meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, ĩseso yĩla ĩtwaĩw'e kwa oyu nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Kethwa ndwaaosa kula, yĩĩ nĩ ĩvinda yaku ya kwĩyĩandĩkĩthya ta mũkũni wa kula nĩ kana tũiya ngathĩ ya ũsumbĩ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Tũi celebrate ũsumbĩ wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Ndũkaae nthoti ĩtwe nza. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akasinda Ruto kwakya. Ruto akakũna nthĩ vesoleka mũndũ kwakya tene. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla ona ũteti wa kĩvĩla kya MCA kũya Mumbuni North nĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kyama kya Wiper Patriotic Front nokyo kĩkũkũma kĩvĩlanĩ kĩĩ, na ĩleve ĩkaneena nesa mũthenya kete me kura ii syavika matukũ 27 ma mwai wa 11. Ve andũ aingĩ me na ndeto syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa Mumbuni, na already ĩyo kwĩ NEC ya kyama kitũ kya Wiper, na mikakati na strategy sya kwosa kĩvĩla kya Mumbuni syĩ ĩũlũ mũno. Tũkomanĩe ĩlevenĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki easya kana nũkũendeea kũsukumĩĩa wĩananu wa maendeeo kĩla vandũ vaa Kenya, aikũlya nĩ kenda ũteti wa mbaĩ ũthele na Kenya kũĩmĩa ũũmwe kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Aineena na atongoi ma kaunti ya Kitui, ũmbano ũla wĩ kwake kũya kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyumĩte kũthũkũma na atongoi onthe, vamwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, vamwe na Akenya onthe. Boniface. Kithure Kindiki, fire, si fire, fire. Akomanĩte na makili ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui, mũsyĩ kwake kaunti ya Tharaka Nithi. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwenda ũsukuma wĩananu wa maendeeo isionĩ syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya, vailana na ũteti wa kĩmbaĩ kana wa kũaany'a ene nthĩ. Serikali haichaguliwi kuhudumia chama, haichaguliwi kuhudumia kabila, haichaguliwi kuhudumia dini, inachaguliwa kuhudumia watu wote katika taifa. Na mimi siku ile nimekuja pale Kitui niliwaambia, haijalishi, mimi najua wengine wenu 2022 mulipigia Rais Ruto kura, na wale wa mlimpigia kura, Rais Ruto anasema asante. Na sisi zote ambao tuko katika utawala huu tunasema asante. Vile vile najua kuna wengine wenu ambao kupitia uamuzi wao wa kidemokrasia walipigia watu wengine kura, na nikawaambia hiyo isitumike ati kwa sababu hawakupigia William Ruto kura, ati sasa ile sehemu ambayo kura ya William Ruto haikuwa mingi kuliko mpinzani wake, ati hiyo sehemu itengwe kimaendeleo. Ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaweta kana silikalĩ nĩvingũĩte mĩomo kũthũkũma na atongoi onthe, vamwe mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, vate kũsisya mĩvaka ya syama, mbaĩ kana o isio, kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Mimi bado najaribu namna hii, namna hii. Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Aendeea na ũvũthĩĩsya ũneeni wa atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, eweta kana isio syonthe nĩsiũkwata maendeeo vate kũsisya ũndũ ene nthĩ makũnĩte kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign watakuwa na very long day. Because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story? Si ni kelele? Si matusi? Wengine walikuja wakawaambia, "Nyinyi watu ya Kitui, kura yenu ilikuwa kidogo." Tumeanza kukarabati barabara za Kitui Town. Ni kweli, si kweli? Tumeanza kuunda barabara za Kitui Town. Tuwe na town yetu ya Kitui ikiwa town safi, a nice and clean town of Kitui with good roads, with good electricity, with a good stadium, with a good airstrip. That is how you prepare Kitui in future to become a city. O ta ũu nũendee na kũlota ĩmwe ya mĩlati mĩnene ĩla silikalĩ nene ĩendee na ũvanĩĩa na ĩngĩ ĩkĩte nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Vainengane ngelekany'o na waki wa kĩwanza kya Ithokwe kĩla kĩtũmĩte ilovia mbingĩ na kĩkwĩthĩwa kĩitũmĩwa kwa ũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa kana ngũmbaũ sya Kenya. Stadium nzuri. The whole of Kitui County hatukuwa na stadium nzuri. Lakini sasa, kwa sababu ya hii sherehe, tumepata stadium nzuri ya kimataifa ambaye labda hata kama ingejengwa, labda ingejengwa baadaye kidogo, lakini tuko na Mashujaa Day, tumeharakisha hiyo stadium, iko karibu kumalizika, imebaki mambo kidogo, na itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 800. Tunatumia 150 million to upgrade Ithookwe Airstrip, ndio iwe inatumika sio tu kwa siku ya Mashujaa. Sasa wageni wanaweza fika Kitui kwa ndege, na wananchi wengine wale wanataka kuitumia watumie, na vijana wetu wachache wanapata kazi pale. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, myaka 3 ya ũtongoi wa ngavana wa kaunti ya Makueni, ene nthĩ ma kaunti ĩno nĩmaweta vena kyeni nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩmwe ta wa malelũ, kĩsomo na ũĩmi. Nĩmaenda kĩthito mbeange kwĩkĩwa mĩvĩanĩ ya ũiiti vamwe na ũvangi wa masoko. Mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmaweta vakuvĩ kĩla sukulu nĩkwatĩte ilasi sya ECDE vamwe na ĩtambya kana matambya manene ala mekĩĩtwe mũvĩanĩ wa nĩma, ĩndĩ menda masivitalĩ ma kaunti ĩno kũkwata ndawa kuma mũvĩanĩ wa ũiiti, namo masoko kũvangwa na kũnewa myanya ya kũtũnyĩa. Ken. Richard Mũlo Mũsyoka nĩ ũmwe wa ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni vaa aitalĩla mawalyũku ala makũsĩtwe nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ũthũkũmi wa kaunti ya Makueni, na ũndũ kũla kwĩna maweku kũtonya kwaĩlw'a. Tũ malelũ ĩvindanĩ ya tene mayatemawa, lakini oyu nĩ mateme, nĩtũkwona me mateme nĩ maseo, na nĩtũũvĩtĩla nesa, more especially ithyĩ ta andũ ma mota. Oteo kwĩ o kũndũ kũmwe kũtialĩte, kwĩ o Ngongo, kwĩ o Maliko. Kũu nĩtũvoya the county government wĩnthĩe ĩishirikiana na andũ ma Makueni, wĩnthĩe malelũ asu maseũvw'a kũla kũtialĩte. Kala kangĩ nĩ ũiiti. Ũiiti tũkwona ũendee nesa, matakĩtalĩ nĩ aandĩke na nĩkũthũkũmĩtwe, lakini ve o vandũ vanini vatialĩte nthĩnĩ wa ũiiti. Tĩkwenda matakĩtalĩ mongelangwe na syĩndũ ta ndawa wĩnthĩe nĩsyooka kwa wingĩ at the right time, na maũndũ nĩmasonganga nesanga. Kĩla kĩngĩ nĩ ĩũlũ wa ECD centers. Nĩtũkwona almost kĩla sukulu wĩna ECD center, kwĩ o kũmwe kũtialĩte. Twĩvoya the county government of Makueni yongelange alimũ na yongelanga ECD centers kwa wingĩ. Kũvikĩĩanĩ vandũnĩ vau, nĩtũkwasya Mutula Kilonzo Junior nũthũkũmĩte, nĩ mũtongoi, nĩwĩkasĩte. Tĩmũnenge time myaka ĩla yatiala aminũkĩlĩĩlye. Charles Muthoko nĩwe mũnene wa atandĩthya ma mboka sokonĩ sya kaunti ya Makueni na akĩelesya ona kwĩtha makũsĩte moalyũku maĩlu mĩvĩanĩ ĩĩ ĩngĩ, mũvĩa wa ũvangi wa masoko vethĩĩtwe na thĩna mũno ĩvinda andũ nthũkũmĩna namo ma masoko ta wa Kibwezi kũkosa kĩwanza kya kũtũnyĩa vamwe na kĩwanza kya ngalĩ ila syĩ mũvĩanĩ wa ũvangi wa masoko. Thĩna ũla wĩ vaa Kibwezi wĩ Kambu. Thĩna ũla wĩ vaa Kambu wĩ Wote. Na ve kĩndũ tũvoyete matukũ maingĩ mũno, na nũndũ nĩkũnasakũaniwe nzama sya soko. Soko ii sitũ syekalile ta kũndũ kũkaa kũĩthĩw'a mbũi. Mũndũ ambĩĩa project ya ngũlũe, ailesya iyũka sokonĩ. Mũndũ ambĩĩa project ya mbũi, ailesya syũke sokonĩ. Yu andũ ala tĩũvangavana namo tĩvambana na mbũi. Mbũi singĩvĩte kĩla soko, na nĩtĩandĩkĩte valũa mbingĩ mũno ikavika ovisinĩ wa ngavana, ikavika vala syaĩlĩte, na ĩndĩ kotaaĩsa ũkwata jibu, kotĩsĩ kana ĩvalũa itavikaa, kana ivikaa ikalea ũmũvikĩa. Kũina thĩna mũnene vyũ wa indo sokonĩ Makueni kaũnti yonthe. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩi Mũlinge. Atongoi ma mũika kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩla yĩendee ya ũandĩkĩthya wa kula nĩyeethĩwa yĩ laisi kwĩ amũika na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa isionĩ nĩ kana namba nene kwĩyandĩkĩthya. Maineena na kĩsese kya Mũtongoi TV, nĩmakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ nũndũ nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtongoi na moalyũku ala methĩĩtwe mayũkitĩa kwa ĩlungu ĩasa. Angelina. Maineena kwa nzĩa yĩ mwanya na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, amũika aa nĩmaweta kana yu nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaĩlĩte ĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ yĩ laisi na kũtwawa isionĩ nĩ kana kũvikĩa namba nene ya amũika, o ta ũndũ Nicholas Nziuko, mũtongoi wa amũika vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, ũkũelesya. Nĩnĩsĩ ve na thĩna mũnene nũndũ wasisya vaĩla civic education yĩnekwa nesa kwa ground, na wasisya pia vaĩla devolved system, kana kula ikatwawa kũya mashinani, andũ matonya kwosa kula mei no maendie kwa ĩla ovisi mũnene wa IEBC vala wĩ, lakini pia ta kaunti ya Mombasa ithyĩ ta amũika twĩ in process. O na yu numĩte ovisinĩ wa IEBC kũneena namo nĩ kana tũmanye ũndũ tũkwĩntha twĩ na devolved system, wĩse kwĩntha andũ kũya mashinani mavikĩwa. Lakini pia ĩsotw'ĩka nĩtwavika mashinani andũ mose kula. Kĩngĩ, andũ pia nĩtwĩw'ĩe me na wia nũndũ wa ĩla biometric kana ĩla ĩkwoso ya itho, mayona kula ko syĩkwĩntha syĩkong'ewa. Enda nĩmatavye mekenthe na wasiwasi, ĩsu pia nĩ nzĩa ĩmwe ya kũhakikisha kana mũndũ ndesa ũkũnĩwa kula nĩ mũndũ ũngĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Ali Gedi, na ũla nĩ mũtongoi wa mũika sub-kaũntĩnĩ ya Changamwe na mũteti kyamanĩ kya Wiper, na ũla ũkũweta kana ve na vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaiwa kwa nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ nĩ kana amũika mavikĩe kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. Katika ile vile IEBC wameanza kusajili wapigaji kura, system kidogo inaenda chini na vijana wanataka iwe digitalized. Si lazima mtu aende kwa polling station. Kama inawezekana, IEBC wa come up method that mtu hata akiwa kwa shuleni ama akiwa nyumbani anaweza kujiregister as a voter, kwa sababu saa hii kama mtu ako kwa USA unaweza kumtumania pesa na yeye pia anaweza kukutumania pesa. Vile vile hata hizi kazi za online una apply, ama hata unaweza kufanya kazi kwa online. So mahali imefika sasa Kenya tunafaa kufanya paperless, yani bila makaratasi ambayo ile, yani tunataka kudigitalize kila kitu na kupata government services yote, almost more than 5,000 government services imekuwa digitalized. Why not IEBC? Si lazima mtu aende pale kujiandikisha. La pili, kama hilo haiwezekani, tunataka IEBC wapeleke katika hiyo registration centers pale kwa university, TVET na viwanjani mahali vijana wanapatikana. Yu atongoi aa nĩmakũlya amũika kũĩkĩĩthya nĩmeyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe mayũkitĩa kwa kĩlungu kĩasa o vamwe na kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Lazima youth zaidi ya 200 mpaka tuende pale kwa bungeni. Maanake hii constitution yetu, mtu ambaye hana mamlaka zaidi ni governor na president, kwa sababu chochote wanataka ipitishwe mpaka iende kwa parliament. So shida yetu kubwa iko pale kwa parliament. So kwa hivyo lazima wakati tuchukue kura, na kitu ya kwanza tunafaa kudeal nayo, the first thing first, lazima tuwatoe wabunge wote, tuweke wabunge ambayo ni vijana, ambayo wanaelewa na shida ya Wakenya ama vijana wenzao. O na wĩ o vo, yu amũika nĩmakũlw'a kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kwoou nĩkũlya Akamba onthe amũika ma kuma Makueni, ma kuma Masakũ, kuma Kitui, pia ve Akamba angĩ mendaa na kũu Shimba Hills na pia Taita Taveta. Tũsukumĩei amũika maitũ, ithyĩ yu ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ ĩvinda ya Mũkamba nĩvikie, na nĩtwaĩle make decision, na no twaĩle kwosa kĩvĩla kĩĩ twĩkale ta andũ ala angĩ ũndũ pia mosaa, nũndũ ũsumbĩ wĩ mũyo. Andũ measya kĩlaũnĩ kĩsawa ĩla kĩ mũyo, kwoou nĩũthi tũsukumei, tũ make sure silikalĩ pia no yoka kwitũ na nĩtũenjoy ta andũ ala angĩ ũndũ maenjoyaa silikalĩ. Kwoou enda pia kana kaku kaĩ na kĩvandĩ ũkasukume, kala ke na kĩvandĩ pia katosete kula, ũkasukume, wĩse kwĩntha ta Akamba nĩngĩ, no twakwata mwana witũ kw'oko, na nĩtwa make sure nĩwatw'ĩka president. Nũndũ oyu wasisya weka ĩla ĩtawa probability, oyu nĩwe wĩna kw'oko kũasa, na nĩwe pia wĩtĩkĩlĩte nĩ mbaĩ ingĩ sya Kenya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ tũtaendete. Ĩkũlyo yitũ, ve vata mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ atongoi silikalĩnĩ matongoew'e nĩ Profesa Kithure Kindiki methĩĩtwe mayasya? Na ĩndĩ nĩsoma maũtũmani maku 33915. Nĩ Mũtũa kuma Iveti Kalilũnĩ, Kalonzo ndakatate ũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, nũndũ nĩwe mũtongoi ũla wĩkwatĩtw'e akomboe nthĩ ya Kenya. Vai vata wa Kalonzo Musyoka kũlika na silikalĩ ya Ruto, ndakatatwe, ndakakwatwe nĩ kĩko James, ndakakwatwe nĩ kĩko nĩ James Lema kuma Katheka Village, Kitui West. Nĩ mũvea. Mũtongoi TV, Kalonzo ndakatate kũlika na silikalĩ, nũndũ akakwata na silikalĩ eka kwĩthĩa emina vyũ, na ĩndĩ ayendeea kũlĩka mũvuko ta nzũũ karanga nĩ asu ma meũmwenda alikane namo nĩ Peter wa Yatta. Na ĩndĩ Nick kuma Masaku, ĩsu nĩ ndoto ya mũthenya. Kalonzo ti wa kĩlasi kĩu kya Kindiki, nũũ yu Wiper all the way in Ukambani na Kenya yonthe. Na ĩndĩ aiee, vai vata Kalonzo Musyoka kũlikana na silikalĩ, na kethĩwa maithũkũma Ũkambanĩ Kalonzo atevo, maikathũkũme Ũkamba ateo 2027. Kalonzo tosha. Fidelis Mwendwa kuma Ngolunĩ kya Mavũĩ. Na ĩndĩ yes, Kalonzo joined the government, 15 years of pomwe na vayetwa imetupelekea pabaya as a Kamba community chairman wa Chokora Masaku. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩĩlya Mũtongoi TV, aiee Kalonzo ekale ũvinzani mbaka ĩlevenĩ, ndakekale Raila atũtia akalika silikalĩnĩ avũnie ĩvu yake. Na mũthya, aiee Kalonzo ndakalike silikalĩnĩ. Kenya Kwanza nĩyonie ũla wĩkwetw'e nĩ Akenya nĩ Kalonzo, na vala wĩ nĩvo vakasinda 2027. Josephat Ngwambu Kitui Mwembe nĩ mũvea, nĩ twathi ũthyũmũonĩ na nĩtũkũka. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, Mũsindi ndasema na silingi 200, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, Thibi Mwembe Tayari Branch kwa Shibroad, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kĩthunthi kũũya Kangundo ya umĩlonĩ wa sua nĩũendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ na kwĩkaĩla andũ mena wendi mũseo vamwe na atongoi kũmatetheesya kũĩva ngalama ya sivitalĩ na kũthyũmũsya mwana woo ũla wĩna myei ta 2 kuma atiwa nĩ thayũ. Anna Mumbua aweta kana atũmĩĩte ngalama nene kũitethya mwana wake mũtũtia Praise Ndanu, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kumanwa na thĩna wa kwimba akili kana brain tumor, na kũvika vau ataĩtwe mbee wa silingi 450,000 ila siendee kwongeleka kumanwa na mbĩlũ ya mochari, na ndena kĩndũ ũtonya kũmbany'a kyathĩ kya kũmumasya mwana wake. Boniface. Anna Mumbua, ũla nĩ nyinya wa mũtũtia, aelesya kana ethĩĩtwe aitye mwana wake kuma mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũyũ, vala ũnesie ũsindwa nĩ ũwau wake na kũtiwa nĩ thayũ mweinĩ wa nyanya. Na kuma ĩvindanĩ yĩu ndaaĩsa ũkwata ilovia mbĩanĩu sya kũmina ngalama ya sivitalĩ nĩ kana kũthũmũsya mwĩĩ wake. Twĩ mwei wa kelĩ mwaka ũyũ nĩnawaisye mwana ũkwĩtwa Praise Ndanu Mutua, na naendeea na kũmũtwaa sivitalĩ syĩ kĩvathũkany'o mbaka asa ũkũnwa visa na thĩna wake woneka, ũla nĩ posterior fossa tumor, na namũtwaa KU referral, vala waadimitiwe matukũ 22 mwei wa kana o mwaka ũyũ, naendeea na kũiitwa. Ena ũkwati mũnini na ate na ũndũ mũnene ũtonya kwĩka mũsyĩ kwake, maũndũ maendee no mũitavĩa, na ena syana ingĩ imwĩkwatĩtye na ila siendee na ũsoma. Athyũmũa, ndyaaĩsa ũmũthika nũndũ mbili yaĩ nene, na noyo nĩendee na ũmantha andũ ma wendi mũseo, ma ngoo nzeo, mandetheesye kenda none nathũmũsya mwana wakwa, nũndũ ta mũsyai ndwĩsa kwĩw'a wĩna mũuo ũlilikana ve mwana waku wĩ vandũ ũtaaĩsa ũmwĩka ĩla right yake, ĩla nĩ kũmũthika mũthanganĩ. We na andũ make kĩthito kĩla mekĩte kũitĩthya mwana woo kinya esa ũtiwa nĩ thayũ wake, maaĩsa ona ũndũ ũngĩ matonya ũkwata mbesa sya kũĩvĩa ngalama ĩno, ona kwĩkĩa mĩvothi ya kũsangĩthya ilovia, kĩndũ kĩla kĩtanesa ũsyaa matunda. Na nĩ ũsũe wa mwana. Nĩtũnaitithisye mwana na kĩla tũnaĩ nakyo kĩnathela, tũnakĩlĩla atũi, twatwaĩka tũmini harambee, weethĩa tũitethya. Ĩ na twakathĩa andũ ma ũlau moke matũtetheesye, mwana aikeikala mokyalĩ, naitũ tũikwata mumo. Ĩvinda ya ũwau, kĩla kyaĩ kĩteka nĩtwatee, na yu vai kĩndũ kĩteka, nũndũ o na yu mĩũnda ĩivo, no kasilo kanini o kala nĩmaa. Nyie nthũkũmaa o ivalũa, na ĩla nawaisye nĩnambie o kwĩkala nthĩ, nĩsa kũthi kĩvalũanĩ, nũndũ natwĩa mwana sivitalĩ. Ĩla wathyũmũie nyũmba, ndyĩsa kumaalũka ngathi vandũ ndonete nathũmũsya mwana wakwa. Wendi woo kana ũkũlyo woo nĩ kwĩ andũ ma ngoo sya ũlau vamwe na atongoi kũlikĩla na kũmatetheesya kumasya mwana woo, ũla yu wamina ta ĩlungu ya mĩei ĩlĩ ate mũthike, na mũsyĩ ũyũ ũte na wĩkwatyo ũngĩ matonya kwĩka kũtwaĩsya kyathĩ kya ũmũthika kana kũĩva ngalama ya sivitalĩ. Ĩ na ithyĩ twekĩtaĩa Ngai o ũla waetie mwana ũũ ĩtheo wa sua oseleele. Ĩ na tũikayĩwa andũ masisye kana ve andũ o ma ũlau matũtethya, nũndũ twĩthĩĩtwe tũkĩkayĩa ayũmbe, makanzala, na vai kĩndũ mesĩ yu ta harambee tũkũnĩte kelĩ. Nĩũkũlya kwa ndaĩa andũ ma wendi mũseo mandetheesye vata ũyũ none nathũmũsya mwana wakwa. Ndiũmakũlya atongoi onthe ma Kangundo na Masakũ yonthe mew'e kĩĩo kyakwa. Kũvindya kwingĩ, kĩmako na ũkya nũendee nayo kũmbĩla mũsyĩ ũyũ, na kya vata nĩ makwate ũtethyo na kumasya mwana woo na nzĩa ĩna waĩlu na kũeka ũkua ĩvinda yĩasa. Kuma Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee nĩ nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Masakũ, na mũno kĩĩmanĩ kya Ngelanĩ, nĩmaendee na kwĩkala na kwĩkaĩla mũvĩa wa ũsesei ũmatetheesye kũmina syĩko sya ũng'ei ila syambĩĩe kwĩkinya vyũ na kũtia ene nthĩ asu maendee kũtalany'a wasyo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Ngelanĩ Jackson Mũtĩsya, nĩ kana ũng'ei ũũ ũendee kũtwaĩw'a makanisanĩ o na mĩsyĩnĩ vala ene nthĩ maendee na kwasya indo syoo na mosyao ma mũũndanĩ. Dan. Jackson Mũtĩsya, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa vaa Ngelanĩ, elesya kana syĩko sya ũng'ei, na mũno mũno wa mĩio ya makanisa, nĩũendee na kwĩkinyĩa mũno na kũlya ene nthĩ na makanisa methĩwe me metho. Nĩenda ũkemea syĩko sya ũsangĩli ila isyokie mũno sya ũthi wa makanisanĩ. Tũyĩke esavu kyumwa kĩthelu, vaa Mĩũmbũnĩ vanothiwe makanisa atatũ, tooka Mĩtavonĩ voywa makanisa elĩ, na o mĩtũkĩ ũtukũ weyoo mothie vaa Kamũthanga, Glory Bible Church, vala makũnie storeroom yĩ mbake yĩ strong, mesĩla mavatinĩ na moya syĩndũ sya worth 500. Ũng'ei ũla ũendee na ũkũsĩwa nĩ wa mĩio ya wathi ĩla ĩtũmĩawa makanisanĩ ĩla andũ meũthaitha, ta speaker, keyboard, ngita, generator, mixer, o syĩndũ ila sinataĩaa Ngai kũu makanisanĩ. Nĩsyo ikeũywa ĩla twĩ ũsuspect kana entha ti andũ meenda ũtũmĩa sya ĩvinda ya kambeini na andũ aa mendaa mayenda ina mbandi, na kana maũaa mĩio makatũma nekoywa na itũngwa, nũndũ ndiona mũndũ ũya mĩio ĩsu na isyoka ĩntha atesĩ vala ũkũtwaa. Ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana ũng'ei ũngĩ ũendee na ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ngelanĩ nĩ wĩvo ũng'ei wa indo, vala ene nthĩ mekũyĩwa indo syoo syĩ mbove kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Indo roti ila syovewe either nĩ Kamũthanga au, andũ ala meova indo ũtee wa lelũ menthe mesĩ kana nĩ kũkĩa ũng'ei, na tũisũvĩa indo sitũ, na mũno no makeosa mbaka kũu mĩsyĩnĩ. Tũilikana ve nzaũ ĩnaetetwe kyathĩnĩ ya vaa Ngelanĩ kwa James, na ketha yeew'ĩkie ũtukũ saa 7, ng'ombe ĩsu ĩntha yaendie. Kwoou tũtonya ũkũlya andũ mamanye ũng'ei nũsyokie, na ĩndĩ asu mekũya indo maisyoka mataanĩsya w'o, nũndũ ĩla tũũmakwata nĩtwosa sheria, nĩtwosa hatua ya kũmasikata. Ũũ wĩũka ĩvinda ĩla ũendee na ũkũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩana na maovisaa ma ũsesei nĩ kenda kũkũna livoti ĩla makũsĩĩa syĩko ta ithi na kũveta ing'ei isu katĩkatĩ wa ene nthĩ. Twenda uny'a ũkany'o kwa asu mekũya nyũmbanĩ sya Ngai tĩmee nĩ ũkwata kĩumo, na ndikũlya makanisa makothe kũandĩka mawatchman ala mate na strong rooms isu mekĩe CCTV nĩ kana itonye ũtetheesya security purposes. Kĩtumi nũndũ ĩla watia malĩ yingĩvĩte ũu ya worth mamilioni kana ngili maana, na ndũandĩkĩte watchman, nao andũ nĩtwona ĩmaekania na kĩkĩo nĩ asara ĩkũlika. Ene nthĩ ndonya ũmakũlya mbee manenge nyũmba sya kĩthaitho ndaĩa, na maisyoka namo ma kanisa ala mathaithaa vo mekĩe CCTV kana maandĩke mawatchman. Nĩkwĩthĩwa yu mĩio ta ĩsu yooka ũkua ĩla ve watchman amina ũraise alarm nĩkũsyoka ĩnthe ĩtonya ũtalingĩlĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Ngelanĩ, kuma vaa kwa Mũtũle, Ngelanĩ, kaunti ya Masakũ. Kaũ wa kĩ-mũsyĩ wĩwetekana ta ũendee kwĩkathĩĩa mũno kauntinĩ ya Kitui, vala Kivu Thomas Mũnyao ũkwasya ila syĩko ii syeethĩwa nĩ syana nĩsyo sitiawa iũmĩa. Kĩtuminĩ kĩĩ Mũnyao nĩwakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla kũsũvĩa syana, aikũlya asyai kũmantha nzĩa sya kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo syoo vandũ va kwĩkony'a na kaũ. Onesmus. Are part of the women journey. Aineenea kaũ ĩla kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, chief wa location ya Kaũ Thomas Mũnyao nĩwaelesya kĩmako kya kũkĩla kwa wa kĩ-mĩsyĩ, ĩiweta kana ndũa kĩvathũkany'o nĩsyandĩkĩthĩtye syĩko sya kũmakya ila syĩkĩkĩte mĩsyĩnĩ mbingĩ na kwĩkĩa syana mũisyonĩ wa mesilya. As a professional mediator kana mũkwatĩanĩsya wa maũndũ ma syĩndũ ila syĩ conflict kana mathĩna ala me mĩsyĩ, nenda kwasya kana ĩla vethĩwa na kũemanwa kana kũlea ũkwatĩanĩa mũsyĩ, kĩndũ kya mbee nĩ ũseo kwĩtha mũndũ mũka esĩ syana syake syĩva. Amba ũmanya syana syakwa syĩ ngalĩko yĩva, na ti kwa kũsinenga maũvoo kana information ya ũsyananga, nũndũ syana syĩna protection. Ve act ya ũsũvĩa syana kumana na maũndũ ma maũmanyi mate ma ũitethya. Nĩwaweta kana ĩla kwaumĩla mathĩna mĩsyĩnĩ, syĩko mbingĩ syĩthĩĩtwe iitiawa mate na mathayũ, vala ũkũkũlya ala me mĩtwaanonĩ kũkunĩkĩla kwa vanene kwaumĩla kaũ, amwe makamba kwĩveta mĩsyĩnĩ ĩla mĩthato ĩ mbingĩ kwĩ kwĩkala vau, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete wasyo wa thayũ. Mnaweza vita? Ni mũtinie kũtha tũkundi ũtha mũndũ, ũkũtha mũndũ ũme ngundi za syana. Saa hizi ũkũkwambĩa kanganya kwa kũkũniwe vaa tene. Ũkũniwe tene. Ũkũniwe kyaũ? Kaũ wenyu mũwĩsĩ. Kaũ wenyu mũwĩsĩ. Anati wa mũnuka kaũ wenyu mũwĩsĩ. Kĩla mũndũ atũnge kaũ wake vala wĩkaa tai. Na vala ũkũnĩaa nesa, ũkũnĩe vai. Vala ũkũnĩaa nesa, kũnĩa vau. Ũkũnĩe vu, ũkũnĩaa nesa. Wĩthĩa mũndũ ũsu ayũkĩle atulĩte ũtulĩa. Wethĩa mũnuka na wakũsa ngundi unaisha mapema. Sawa sawa? Na mũso wambĩĩsya kĩnene wambĩĩa ũtesa ila syana syaku. If you love your kids, reduce your mouth, reduce your battles, fight like a professional. Kĩvo nĩwathingĩla kana haki sya syana nĩsyaĩle kũsũvĩwa ĩvinda yonthe na kũkũlya silikalĩ na makundi ma kũtetea syana kũkunĩkĩla na kũsukumĩa mũuo mĩsyĩnĩ vamwe na kũsũvĩa syana kuma kwĩ syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩsyĩ. Na ũseo ĩla twamina kũemanwa, ethĩwa ũndũ ũsu ndũtonya ũkwatĩanĩwa katĩkatĩ wa mĩsingi na nzĩa ila sya kũkwatĩanĩsya, alternative dispute resolution mechanisms, nĩtũũkũlya kana wĩse kwĩthĩa mũndũ o ũndũ tene kwĩkawa mũndũ ayumaalũka aithi vandũ wĩsĩ kana vaa nĩ safe, nĩ va ũmũsũvĩa we na syana syake, airipoti kĩndũ kyu either kwa polisi kana kwa administration, nĩ kenda mĩao yĩatĩĩe na syana siisũvĩĩka. Mũno mũno kĩla tũkwona kĩna mũisyo nĩ andũ kwosa sheria mokonĩ moo. Tũikambĩĩe ndeto sya kũthothea nduuthĩ na kwambĩĩsya kaũ, nũndũ kĩla kĩtonya ũtũtethya nĩ ithyĩ kũneenany'a, tũineenany'a kwa institutions syonthe ila siĩtwe nĩ serikali kwondũ wa ĩla kwethĩwa mathĩna tũneenany'e. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai nĩmakũlw'a meyove kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩmaĩvĩa syana syoo ilovia ila syĩkwendeka masukulunĩ, syĩvo syana syoo sya imanyĩsyo sya ĩũlũ na ila sya secondary. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũmbunge wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo, ũla aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩkumĩnĩ kũya Masinga, waweta kwa oyu silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana. Ben Musa ũtũelesye. Tanaraji wako wapi? Mũmbunge Mwalyo nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ asyai kwĩkĩa vitii na kũĩkĩĩthya nĩmaĩvĩa syana syoo ila syĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o, syĩvo imanyĩsyo sya ĩũlũ, fees, nĩ kana maendeeye na kwĩkala masukulunĩ. Kwĩna thĩna mũno wa mbesa, mbesa mũno syĩna thĩna mũno, na syana mbingĩ mũno pyũ nikũĩtwe. Nĩw'o syana sya form 4, sya secondary, sya university, kĩla kĩũmathĩny'a nĩ accommodation. Nũndũ mbingĩ nĩngũnĩĩte simũ. Nĩenda asyai mũĩve mbesa sya accommodation sya university na colleges, nĩ kenda mwana ũsu ndakenũke, nĩ kenda silikalĩ ĩnengana ĩla scholarship manaisye maũnengane, vamwe na HELB, ndĩkethĩwe mwana wĩ ate sukulu nũndũ wa 4,000, 3,000 sya accommodation. Yu kĩĩo kĩu syana indũmĩĩte message ikandũmĩa, ũkethĩa nĩw'a syana isu ithĩna. Na ũkethĩa nĩ ũthĩna ngoo. Kwoou tetheesyai vyũ vala vatonyeka. Eka nasye mwaitũ ũkomete vaa, nyie ndiĩ mwĩsĩ. Mwalyo aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kĩkumĩnĩ Masinga, nĩwaweta kwa oyu silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana, na kĩtuminĩ kĩu asyai nĩmaĩle nĩ kwĩkasa. Secondary school, nĩmwĩsĩ bursary tũnanenganie yonthe, kĩla kana 3,000, na university 5,000. Yu kĩla kĩnatialĩte nĩ tũvesa tũnini ambayo tũnanengie syana 120 ta ipushi sya mbolike university nthĩnĩ. Na nĩmũnonie tĩilonji syana isu. Wĩthaa wakĩlanĩlya financial year ĩngĩ. Kwoou financial year nĩ ya 25-26, na mbesa syayo syũkaa next year, January, February. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atandĩthya ma maiũ sokonĩ wa Mwingĩ ala mathooeasya nza wa malikiti ya mboka mũthenyanĩ wa soko ya Mwingĩ nĩmenda mũnusuvaa ya Mwingĩ ũmakie mĩũnyĩ ya kwĩsesea ya sua o ũndũ ũmwe na mbua ĩtina wa ũvangi wa masoko wa mũnusuvaa wa Mwingĩ kũmakuthwa atandĩthya asu nza wa malikiti ĩsu. Atandĩthya aa nĩmateta kana nĩmakũsĩĩaa wasyo viasalanĩ woo ĩtina wa maiũ moo kwanangĩka nũndũ wa sua, na yu mena wia wa maũndũ kũthũkĩĩa ĩla mbua ĩkwĩsa kua, maiweta kana nĩmaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa kwa kwĩthĩwa o namo ne aumya ma koti. Lina. Si uangalie hizi ndizi zimekauka. Hiyo avocado, angalia, hata nilikuwa nimefunikia hapa. Atandĩthya aa nĩmaelesya kwĩthĩwa methĩĩtwe motea maiũ moo suanĩ, kĩĩ ta kĩothothetye ũtandĩthya woo kwĩthĩwa ũte na vaita ũndũ vaĩle, kumana na sua kwĩthĩwa yaĩtye mũno, vala maiũ aa mavya nĩ sua methĩĩtwe makwanangĩka. Hii jua, hebu angalia vile imewaka na niko kwa jua saa hii. Na tunatoka huku saa 10. Hata hawezi kuangalia hivi atufunikie hata kidogo hivi, hapana. Ni pesa tunalipa kila siku ya kazi. Na kuchomeka, na mashida tu. Saika hivi, serikali ituangalie jameni. Tuwe mahali safe. Tujengewe mahali, tuwe mahali safe. Tukae, tusichomeke, vitu yetu isiharibike. Tusiwe na unyonge wa kukimbianga tu kuenda shambani kuleta mzigo, ikija ikiharibika tunatupa. Hiyo si kawaida. Tuangaliwe na serikali. Kama serikali inataka wamama wawachague next time. Nĩ vala meũweta vala meũtea maiũ moo ta plotinĩ syene ĩtina wa ũsukumo nza wa soko ĩĩ, maweta ta mena ĩvinda yũmũ kũthũkũmĩa sokonĩ ũũ. Alituondoa akakuja akaweka fence. Sasa huku hatuwezi vuka tuweke mzigo. Tunafinyana hapa kufinyana. Soko iko mbaya, juu haina pesa kwanza. Vitu tunanunua bei kali tunakuja kutupa huku. Hatununuliwi na njia inayostahili. Customer meo, kuo, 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 kuo. Yu nĩmamenda serikali ya Kitui ungu wa mũnusuvaa ya Mwingĩ ĩkĩĩthye nĩmakĩwa mĩũnyĩ ũndũ ũmwe na soko ũũ na kavindanĩ kaa twelekele ĩvindanĩ ya mbua. Ũndũ ũmwe na soko ũũ kwĩthĩwa na kĩw'ũ moseng'a koti woo ũtũmĩkaa kwa nzĩa mya kwĩanana na mathĩna ala meũweta ta methĩĩtwe namo. Tuwe mahali safe, ati hatuwezi wakiwa na jua na hatuwezi nyeshewa, na vitu yetu iwezi haribika. Na ni kama mama mboga. Sasa mimi nimechokeshwa ni hiyo kitu mama mboga. Sisi huku hakunaga maji, hata kufunikwi. Choo tunalipa, kanjo tunalipa, nashindwa hizo pesa ni za nini? Umeona, kama sasa hivi, hebu angalia avocado zangu zimechomeka. Tumekuja huku usiku, usiku, usiku. Choo tunaenda, kama hujapata pesa utaenda huku kwa kichaka. Kwa ajili hakuna maji. Sasa utaenda kulipa na nini? Na vile kumekauka, hakuna maji, si ndio? Kama sasa hivi tumekuja asubuhi, tuoge, hakuna maji. Kama asubuhi ukifika hapa na lori, mtu wa kanjo yuko hapa. Aongeleshe hiyo lori inataka 2,000. Hiyo ingine 3,000, unashindwa hizo pesa zote za kupeleka wapi? Imagine, na sasa hivi unaitwa mama mboga. Mama mboga nini? Na sasa hivi sisi hata sio mama mboga. Si ndio tumebeba hata wheelbarrow na kichwa. Umeelewa? Wheelbarrow tumebeba na kichwa na tumechoka. Tubebe watoto na mgongo, wheelbarrow tunabeba na nini? Na kichwa. Kusukuma tumesukuma na hii maisha. Tukasema sisi wacha tukae hivyo, tukiangalia wiki ijayo hatutalipa kanjo. Sasa, haikuwa ikiwa hivyo, ilikuja ikiwa fresh na saa hii imechomeka. Tena tunachomeka na jua. Hapa tuko kwa jua, vitu yetu inachomeka na haitoi pesa yenye inastahili tupate. Tunaenda hasara. Kazi yetu ni kuendea shambani tukileta huku, lakini hatupati faida. Sisi wenyewe tunachomeka, tunarudi na mizigo, tunaenda soko ingine. Hii vitu yangu ikikosa kuisha, napeleka Kitui, ni gharama tena. Ikiwa imechomeka hivi, hawawezi inunua. Hapa tuna shida mingi sana hapa. Tunafaa tujengewe mahali. Kwanza wamama ndio wamebaki soko. Kuna mwanaume anaweza chomeka hivi na jua akae arudi tena soko. Ni wamama, wamama waangaliwe. Na mama ndio taifa. Vilingi Ndonĩ kuma vaa sokonĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ, tũtendete ũthyũmũonĩ. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye we kana nũkwona ve vata wa mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ atongoi silikalĩnĩ matongoew'e nĩ DP Kindiki mekwendekethya. Na ĩndĩ twambĩĩa 23915, Kalonzo aeme o vau, ũĩ ona aema kũvĩta Ruto emũatĩĩa, emũtĩa makaseũvya handshake, na mũndũ tũkwate maendeeo ta Nyanza, Mũĩa wa Mũlolongo. Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli wa Kalawani, ndakatate ũlikana na silikalĩ, ndakemine. Kwĩsĩla YouTube, Brian Mwendwa wasĩtye, aiee, nũndũ kĩĩ kĩkathothea kũthela kwa Kalonzo kĩ-siasa. Titus wasĩtye, vaitonya Kalonzo akwata na silikalĩ yakw'ĩle nthĩnĩ ta thermos molwe pyũ. Na ĩndĩ Francis Musyoka akasya Kalonzo eyĩũngamie e weka na ayĩkala ta mũndũũme, ndakatw'ĩkie aivũ yĩngĩ, nũndũ kĩĩ eeka ndakaĩkĩĩka yĩngĩ na yĩtha yĩ noyo final. Na ĩndĩ Nicholas Musyoka akasya president nĩ Kalonzo. Twĩthi ũthyũmũonĩ tũkĩte. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nĩwe wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, Star StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana decoder yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa kenda twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeu Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, twasyokethya, mbunge nene nĩyavĩtũkĩthya kũnenganwe kwa mũvĩa wa mauta wa vaa Kenya wa Kenya Pipeline Company kwa kambuni wa kĩmbene kana privatization, kũtwaĩsya ona kũtw'ĩka ve na maũndũ kauta mate matheu ĩũlũ wa ĩtambya yĩĩ. Ona wĩ o vo, ayumbe kuma mũlengonĩ wa ũlei nĩmaleana na ĩtambya yĩĩ, mayasya kana nĩmekũsiĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwa w'o nĩ kwĩthĩwa iendete ũvathũkanu na mĩao. So this has been brought in when members are not in the house, when members are not aware. It has just been sneaked in because we think there's something sinister going on. Secondly, this motion was not debated for the 2.5 hours that is supposed to be debated. A matter as grave as the sale of a critical government installation like the pipeline cannot be done, cannot be debated in 5, 10 minutes. And it cannot also be debated by members of the regime and the broad-based government. Kenya Pipeline inauzwa. Na tayari bunge imepitisha kuuzwa. Nani alihusishwa? Wananchi walihusishwa? Kaunti ya Kajiado imepitia kilomita mingi sana za Kenya Pipeline, Makueni. Wenyeji wa sehemu hizo, kwa sababu walikuwa wamepeana ardhi kwa serikali miaka hiyo, wamehusishwa kwa mambo ya Kenya Pipeline kupeanwa? So what is the way forward? The way forward is, as united opposition, we'll go to court because parliament has been compromised. Way out is now for the courts to determine. And I think, other than that, the fact that you are giving someone leeway to control the price of fuel, that if they decide to increase the price of fuel, we will be the ones who will suffer. Ruto was the other day on media all over saying that members of parliament are being bribed. I want to ask him, have they bribed, has he bribed them today? Because how do you give us an order in the morning? Since yesterday, we know what we are discussing, and then you sneak in something. It's so pathetic. Mũsumbĩ Doctor William Ruto asya kana silikalĩ yake nĩyaseũvisye mũtandao wa ũĩmi kuma mwakanĩ wa 2023, na yu nũtethetye aĩmi aingĩ vala ũkũweta aĩmi mbee wa milioni 7 me mũtandaonĩ ũũ. Ruto easya kana mũtandao ũũ nũtethetye silikalĩ kũmanya aĩmi ala ma w'o na kũmatetheesya kũkwata syĩndũ sya ũĩmi nĩ kenda kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu. Kama tunaweza keti tafadhali. Anayemsindikiza akipeana heshima zake kwa bendera ya kikosi. My name is Faith Muthoni, a member of 4K Club. Azelia Mburu. Kwa kipindi cha miaka 3, tumetekeleza mageuzi makubwa ya kijasiri na ya kubadilisha mfumo, na matokeo sasa yanaonekana wazi. In 2023, we launched the Kenya Integrated Agricultural Management Information System to register farmers on a digital platform and improve service delivery. Today, 7,100,000 farmers are active on the platform, up from only 300,000 in 2022. This digital revolution allows us to deliver subsidies directly, eliminate wastage, and target genuine farmers. Through e-vouchers, inputs are accessed transparently. Policymakers now rely on real-time data to respond swiftly and design evidence-driven policies. Kupitia mpango wa ruzuku ya mbolea, tumepunguza bei kutoka shilingi 7,500 hadi shilingi 2,500 kwa gunia la kilo 50. Kufikia sasa, zaidi ya magunia milioni 21.3 ya mbolea yamesambazwa kwa gharama ya shilingi bilioni 53, na hivyo kuokoa shilingi 105 bilioni kwa wakulima wetu. Tukitazamia mbele, mwaka wa 2026, tutasambaza zaidi ya magunia milioni 12.5 ya mbolea katika wodi zote 1,550 nchini. Mbali na magunia milioni 4,500 ambayo tayari yamepatikana kwa msimu wa mvua mfupi ambao unaendelea hivi sasa.